Ahih manin ah i hun kipan ma Lai Siangtho khat kammal khat, Lai Siangtho kammal sim nuam ing. Isaiah a lian 40, a neu 31. Ahi hangin Topa a muang mite a tha uh dim kik ding a, muvanlai bangin kha tawh lengto in, amaute tai napi-in tawl lo ding uh a, amaute lampai napi un kim lo ding uh hi. Amen. Topa in hih amah i a kammalte maw a za mi mam kim thupha hong pia ngiat ta hen. Inah bang a leh, Topa hoih ngiat ahih manin ah maw, amah a muang denin bang a leh a hoih, amah a hoih Pasian i sepna khempeuh ah hong ompih den, i nget loh zongah maw hong ompih den ahih manin Topa muang denin Topa hoih ngiat ahih manin ah ei vekpi in Topa zahtakna le ei vekpi a dingin ah a hoih ni tu sang cihna tawh Pasian min phatna la sem khawm ni. Amen. Topa min siangtho ngiat hi. A phat dingah a kilawm ngiat maw, Topa hoih ngiat ahih manin ah tun i vekpi a khutte beng ngiat in maw, i khut le i khe haza lo in ah Topa min phatna in ah zai ngiat in ah a hoih Pasian cih tawh Pasian min phatna sa ziahziah ni. pen Pasian ahih man a bang lianlian hi. Ina i khutte beng ina Topa min phatna la sa lai ni. Lei le van bawlpa vanglian tung Pasian a, kilawm i pahtawina tangpi. Na pilna sang e, na lungmel sang e, na siamsate sut zo lo. cing lopi maw Topa aw, hih laitakah maw Topa aw, nangmah itna a thak suah den dinga ka muh theih den nangin ah Topa hunte nong piak man ka lungdam hi maw Topa aw. Ka maban lai ding e te ah zong maw Topa, ko tawh kilawm lopi thuphate nong pia in, ko tawh kilawm lopi itnate nong guan den manin ka lungdam hi Topa aw. I tawp lo itna tawh nong it nget manin ka lungdam hi maw Topa aw. Hih laitakah maw Topa aw, worship te maw Topa aw, nong zawhpih manin ka lungdam hi maw Topa aw. Tua le tua khit zawh a hun a bante maw Topa aw, ompih ngiat inla, nangmah in hopih ngiat inla maw Topa aw. Nangmah in na tapa kiang panin maw Topa aw, ko a dingin maw Topa aw, thumanphate nong piak ngiat dingin ngen ngiat ding ci-in ka hun le ka vai teng Topa aw, na khut sungah ap ngiat hi ci-in Topa Jesu min suang thu ka ngen Topa Pasian aw. Halleluiah. Tuni worship pen, tuni tak pen nakpi takin nuam hi. Topa hoih ngiat hi. Halleluiah. Ina zan nitak sangin nakpi takin nuam ina, ei thu bang hi le pen hi a sanggampa mate. Sanggampa Mang pen a kikem cip nuam phial hi. Halleluiah. Ina Topa ina amau tungtawn ina ei mimal kim tungah tha hong guan ina ama hoihna hong musak ngiat hi cih keiman ka mu ngiat hi. Tuni ina Topa hoih ina tuni zingsang i hunte a pat a kipan hi ciang hong gualzawhpih mate. Ina nuamtakin a zom thei dingin Topa in ei mimal kim hih bangin thupha hong pia ahih manin Topa tungah lungdam ko masa ing. Ina tu ina i hunte a banah i paito dinga, ina a masa ina i paito ma ina hih a sanggamte, Marshall Thawng pana hong pai a kuamah peuh ahi zong hih a sanggam RC te a hong pai zan ni a om lo hi taka tuni a hong paite hehpihna tawh na vekin hong ding le uh cin cih tua. Nakpi takin lungdam hang, Topa hoihna hang hi. Ina nitak, zan nitak a i muh loh maithak zong kimu kha hi, Topa hoihna hi ina. Tu ina i lawp mahmah ahi, i siapa mah tawh, amah le Kha Siangtho i muakna ina i khutte sang lapin beng ziahziah ni. I remote control pen om tam maw? Tu sun hun thusinna hi zong, sun nunglam thukidotna hi zong nuamtakin ah zang thei-in, biakpiakna zong tun man thei bek loin, u le naute a kuam, eima nitak guahzuk tawh a kituak laitakin ah, kikhopna kuan hun zong suakin, hih bang hun i ngah theih manin, i biak Topa tungah lungdam i ko masa hi. Lai Siangtho kong sim ding, i Lai Siangtho deihna mun a veka sim khin lo kha ding i hih manin ah, a masa pena i na et dinga i deih pen Johan a lian 2-na sung na sim ni in ah, tua lo teng a thu paipi khat gen danin ah gen khawm ni in ah, Johan laibu sungah na lamdang Topa na bawl sagih om a, kei bangin laibu amah tua Seven Miracles of Jesus amah research a kan cian tektek laibu, ama nuntakna mahmah tawh zong na lamdang a mu, Mikangte scholar khat i gelh, tua bang na na sim in ah ka na phattuampih mahmah hi in, khat khit khat tua Seven Miracles pen khat khit khat gen leng zong gen theih ding hi in ah, ahi zongin ah tuni tak hun in ah, tua Seven Miracles teng gawmkhawm in ah, gen khat in ah gen sawm ni in ah, Lai Siangtho Johan a lian 2-na hong sim ning in ah, a neu 1 panin ah, a neu 1 pan 10 zo hong sim ning ei. Tua zawh ni nih khit ciangin, hih ni nih khit ciangin a kicih ciangin ah, Nilai ni suak nuam mahmah in amau hun lai in ah gen ding hi leng. Tua zawh ni nih khit ciangin Galilee khua Kana ah mopawi om a, Jesu nu zong tua pawi ah a om hi. Jesu le nungzuite zong tua pawi ah kisam hi. Lenggahzu a bei ciangin Jesu nu in, "Lenggahzu om nawn lo hi," ci-in Jesu kiangah a gen hi. Tua ciangin Jesu in, "Nu aw, bang hangin na lunghimawh, hong ko zenzen na hi hiam? Keima hun tung nai lo hi," ci-in a dawng hi. Ahi zongin Jesu nu in nasemte kiangah, "Ama hong gen bangbangin na gamta un," a ci hi. Jew mite in amau biakna ngeina ah kisilsiang nading ngeina nei uh ahih manin, tua lai-ah tui tambawng guk, tambawng sagih banga a ta thei thambelpi guk a om hi. Jesu in nasemte kiangah, "Tua thambelpite sungah tui a dimin koih un," ci-in a sawl mah bangin a dim sitsetin tui a koih uh hi. Tua ciangin Jesu in, "Tu-in tui pawlkhat suak unla, zuphungpa kiangah va paipih un," a ci hi. Amaute in tua zong tua mah bangin va paipih uh hi. Zuphungpa in lenggahzu a suahsak tui a cep ciangin, tui a nasemte in a theih hangin, koi pana hong pai ahi hiam cih thei lo ahih manin, zi neipa tangvalpa samin, "Midangte in lenggahzu khumte hawm masakin nei uh a, mite in a khamgawp khit uh ciangin a ngeina hawm pan uh hi. Ahi zongin nangmah in a khum pen teng tu dongin na sit lai hi," a ci hi. Topa Pasian in a kammal tuni-a i ngaihkhiat ding le i kikup ding thupha hong piaksak ta hen. Pasian pen na lamdang sem Pasian hi cih pen a diakin ah ei bangin ah i tel hi a, i nuntakna mahmah en leng zong Pasian om kei leh hih bangtan Mikang gam khawngah i lasa in eima suakta taka Topa phat thei i cih pen Pasian nasepna mah hi in ah, lungdamna thu hih gam panin ah Zogam khawng ang kipuak in ah, kum 100 val i na kep zawh tak ciangin i leitung nuntakna khawng hong kihei in ah, kei ka lunghihmawh pen ahih leh bang dinga Fuller Theological Seminary ah tua kum khat sung thukan ci ni in ah Pasian thu tawh kisai, gamdang mi Pasian in ah, Mikangte in ah tua missiologist kici, mission lam siamte in ah the push and pull of God ci. Pasian in mi pawlkhat sawnkhia maw? Pasian in a sawnkhiat, ahih kei leh a kaihlut i ci ding hi a. Tua banga Topa a gamtat ciangin ah deihna nei hi ci. Ei tawh kisai bang Topa in ah hong sawnkhia, i gam pen it lo cih zong hi lo. Zogam aw cih mah sa kawmkawm a, a kinusia hi phot hi in ah maw. Tua Mungte pawl la phuah banga, hong zun kei ning, na khasia ken, tunnu Zogam aw ci kawmkawm a, a paipai hi in ah. Tua banga paipaina pen Pasian in ah deihna a neih ciangin ah mi pawlkhat sawnkhia in, pawlkhat pen zong la in ah, tua sungah i lungsimah om dinga i deih mahmah pen leitung nuntakna Israel-te nangawn in ah Topa in ah na sawn kawikawi in Kanaan gam na tun in ah, amau pen note khuavak nam hi ding na hi uh hi. Gentile lakah na ten tak ciangun ah khuavak nam na hi ding uh hi, cih Pasian geelna hi in ah. Ei tawh kisai ngiat bang i et ciangin ah, keima ngaihsutna tawm mawk ah, ei Topa in ah third world i cih, gam thumna i cihte panin bang dinga first world i cih, gam khatna hong puak hiam i cih ciangin ah, hong puak nading a hang khat zong om lo in ah. A Mikangten i khuak kisam zong hi sam lo a, a laipilna uh tawm khat ei pai mana kibehlap ding zong na hi sam lo a. Ahi hang Topa in ah tua bang, mah banga phat a maw, a Mikang gam a ding khawng thu ngen ding hong deih hi ding hi, cih kei bang ka ngaihsutna hi. Tua ahih manin ei i nuntakna hong tunna ciangciangah Pasian khut na et gige kei uh leh maw, Pasian hong domto khut pen i et gige kei leh, khat veivei peuh ei a kidomto kisa thei hang e. A hang bel i kim i kianga mite tawh i kiteh ciang bel pha ngei kei ni ei, tawlkhat sung peuhmah. Ahi zongin ah Kawlgam khawngah i ciah bang ciang ei first world pana third world a ciah cih bang pian khat a kipai vauvau nuam ding e maw. En, American passport khawng nidangah a san, a kawmsan na zat sung uh nawngkai mahmah hi ven. Tun a kawmsan lo khat nong zat uh tak cianga leitung khempeuh hong kihong mawk e. Tua hun tak ciang i nuntakna, tua na lamdang a sem zel Topa, kei zen hih bangtan nong tun ka lungdam cih tawh ngaihsutna na na nei leng ei a hampha hi ding maw. Kei zen nang bang deih a, kei tawh kisai a, hih gamtan ah, nidangin sing i puak lai om mah inteh, singkhul tawh an i huan lai om inteh, tui i tawi tektek, i kisil nading tuisa i awm a, tua zong kicing lopi a, khat veivei a vot khawng tawh i kibuak mengmeng hun zong sawt lo hi. Tua hun panin Topa in ah na lamdang sem a, tua na lamdang sem zel Pasian khut tungah i kingak leh, tun zong na lamdang a sem zel lai ei ve. America hong tun ciang bek aman a ngim hi loin, deihna nei a hong tun Pasian pen na tel gige peuh leng maw. Ei tawh kisai a, a maban ah aman na lamdang hong semto zel ding hi cih tua i lungsim ah na na om leh cih deih hi hangin. Khatna ah i gen pah nop pen ahih leh, a tunglam kimu cian kei in ah, Topa pen quality ah, maw, a quality pen ah, a quality cih ciangin a hoihna, a manphatna ah, Topa hi. Tui mawkmawk, khesilna nga kikoih, khutsawp nadinga kikoih. Judah gam pen amah sehnel gam ahih tak ciang, inn a mi hong pai peuhpeuh ciang a muakna pen inn mai-a khesil ding hi se ei ve. Ei a zong a kician sinsen nih gen ni maw. Kawlgam pan i puak nih. Khatna ah inn mai-a khedap suah gige. Koikoi pai leng, kei bang ka khedap pen a khau khih kul lo, bang hanga lei ka hiam cih leh, Zomite inn ka hawh cianga a khau khih phel a, khih kik cih pen nawngkai mahmah in ah. Tua hanga tua sut hi a thun ziaute pawl zong hamtang e. Khedap nih lei, a nih mah a khih kul lo lei pah. Ka deih giugiau khih kul zong om ahi ve. Ahi hang ei tawh kisai ngiat maw, mikang inn khawng a suah kul lo ahi ve. Kawlgam pan tu tan a i kep lai, i tu i tate na kem diam bel thei keng in ah, kidot kul se lo a i khedap suah ding hi phot ei. Tua zong i kep cing khat hi phot ni, ci ni maw. A nihna, tu sun a an i nek ciang zong i sikkeu, Kawlgam sikkeu khat pen tu tan mah tua tawh mehtui bang i hawp ciang lim deuh hi leh kilawm. Mikangten zong sikkeu nei e. Ahi hang amau a tawh buh, i buh khawng kituak mel lo hi leh kilawm mate. A diakdiak a tua i mehtui pen, tua a kum kiukeu pen mah tawh i nek i hawp tak cianga, a lut zungzung deuh zong hi mai thei mate. In ah nidangin mikangten tuate khawng hih gamtan a pua ngei lo ding ahi ve. Ei pen i tuntunna ah i sikkeu in zong zui litlit in ah, bang visa tawh hong lut hiam cih bel thei khang in ah, bangbang hi leh, Topa in ah tua bang i zat zia khat na om ahi ve. Israel-te bangin ah khesil cih pen a zat zia uh hi a. Topa Jesu in tua mihaupa kiangah nitak an na nek dingin Pharisee mihaupa kiangah, inn kong lutin ka khe nong silsak kei hi. Luka lian 8-na. Ahi hang hih numeinu paktatna cih pen in tu dong ka khe pen a khitui tawh hong silsak a, a sam tawh hong nulsak hi ci ei ve. Tua pen ngeina na na nei uh ahih man, hih a mopawi ah a tung masasa zu na kipia, tua dawn theih ding grape zu pen na kihawm zihziah hi ding hi. Ahi zongin a tua a zu pen a pawi la bei nai lo, a pawi a kim khat khawng zong hi mai thei. Tua laitakin ah a zu kicing nawn lo, bei khin zo. Cihmawh huai mahmah. Rabbi-te thugen danin gen ding hi leng, na mopawi a zu a kicin kei leh bangci ding e, kamsiatna khat hi ci ve. A kiciamteh den ding, na dam sunga a kipuahpha kik thei nawn lo, kamsiatna khat hi ci. Tua bang lakah minsiat nadingah, damsung mindai nadingah Topa va kihel a, Jesu le a nungzuite kisam a, tua ciangin Jesu nu le tua mo, zi neipa i nu pen kinaihna nei maw cih ngaihsutna khat na na om mahmah hi. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu nu tua inn sungah na ki-innteeksak mahmah, tua tantang dingin ah amah kitanauna maw, kisanggam bawlna maw khat nei hi ngel ding hi. Bangbang hi leh tua in ah a kisapna takun Topa ko a, Topa in ah tua khesil nadinga thambel a kitung gukte tui tawh dim un ci ziau e. Tua tui tawh dim un a cih zawh tak ciang Topa Jesu in tua tungah khut nga in thu ngen cih zong om se lo. Tua tungah Pa, Tapa, Kha Siangtho cih zong om se lo. Ei cih dan hi leh Halleluiah thum vei ci ni cih zong om se lo. Bangmah cih om se loin sung khin ta, dim sitset a cih zawh tak ciang tun va suak unla, tua pen mopawi ukpa, hun ukpa, thusapa, a thuneipa kiangah va ciamsak un ci-in tua a va ciapsak tak ciang uh a na lim mahmah, na khum mahmah hi. Topa in bangmah lo tui pen, khesil nading leltak tui pen na lamdang a khum penpen suaksak hi maw. Ei zong i nuntakna ah en kik leng, i la phuahna ah leivui pan hong lamto cih pen i phuah loh ding hi thei lo hi. Bang hang hiam cih leh leivui tawh kinaih mahmah hi hang i nuntakna. Inn lam ka ciah uh ciang, ka cih ciangin ah Manipur khawngah inn lam ka ciah uh ciang zong a diakdiak lungdam bawl an nekna man khawng na zaih thei zel kei ve ken zong. Tua man zaihna ka et kik ciang Guwahati khawng tunga ka et tak cianga, i et cianga banga bawlung tual khawngah kuangpi kikoih in tua tunga a buh a meh tong kisungin a tua kimah kitu in a kimah uipai tawh akvak tawh a bangteng tawh a khu om ding, kimu se lo lel ahih tak ciang kinene thei e maw. Leivui pan hong lamto cih pen ka laisa e, leivui tawh kinaih mahmah takpi hang ei cih i pawi bawl khawngah zong kimu e. I leitung nuntakna a kisilsiang pan kihi a maw tun zong. Ei kisilsian zawh pen na sawt nai lo mai thei hi. Topa in tua bangin ah na manpha khat a khum mahmah, a al mahmah, pawi ukpa nangawn in ah lamdang si e. Hih lai-ah mopa hi lo maw, zipipa, zineipa. Ei kamah i zat khelh gige pen mopa cih pen kizangkhial gige in ah, motal cih khawng om sam lo ahih ciangin maw. Bangbang hileh a mopa hong pai ta cih pen a kigenkhial hi a, zipipa hong pai hi, zineipa hong pai hi maw, cih kammal i zat khelh loh ding zong deihhuai ka sak man tawm kong behlap hi pak in ah. Bangbang hileh hih lai-ah a zipipa pen in ah ama a zu bei lam le tua cianga zu thak a kicing pikpek ding, a kicing pikpek bek hi lo in ah tua thambelpi guk mawk pen a khuazang un dawndawn leu zong sawtpi mah khom ding, thakhat thu a khum pen a suaksak. Aman zong tel lo ding hi. A bangci mawk mah a cik lai-a ka lei zong hi ding ahi a, ci kha inteh. Topa Pasian in ah na maizum nading khual ahi ve. Topa in ah mi na bat loh ding khawng khual ahi ve. Topa in min i nuntakna mihing bang lo ding zah donga mi nong bawl ding. Aman ama lim le mel suna hong bawl ahih manin ah hong khual hi. Tua hangin a khum khat, a al khat in ei i nuntakna na bawl hi. Tuni tak hun in ah tua khatna, Jesu pen quality, quality a manpha i cihte ah Topa ahihna kitel hi maw. Amah a khum lo ding lai khumsak a, a khum penpen, a lim penpen suah Pasian hi. Tun zong na nuntakna uh khum lo na sak uh leh Topa khut mah ah kipia kikkik leng amah in bawl pha hi. Broken Toys cih la pen ah bang, a la pen ah bang ci hiam cih leh, na nuntakna na mang, na sun mang khawnga na ngaihsutsut hi thei hi leh na cih tampi omte pen a taktaka hong piang tuan loin, toys kimawlna tamkham bangin. Ahi hang Pasian kiangah tua a tam pen pia kik leteh maw, back to the maker. A bawlpa kiangah pia kik leteh amah in ah a hoih khatin hong bawl kiksak hi ci e maw. Tuni in ah tua a khatna i gen nop hi. A nihna, a tunglam kimu mel lo ahih manin ah a heading pen hong suak zo kei in ah, ken hong gen ning in. Jesu pen gamlapi nai cikcih tua buai lo hi. Maw, distance i cih pen ah. Bang gen nuam hiam cih leh, galkap mangpa in ah a ta dam lo, a tapa dam lo. Topa Jesu pen Kana a om cih a theih tak cianga, tai 20 vala kigamla amah Kapernaum a ompa galkap mangpa pen sakol tawh tai vingveng in ah, Topa aw, ka tapa pen dam lo si dektakin a om hi. Hehpihna tawh hong pai inla damsak in ci ei ve. Topa Jesu in, aw, hong pai ning ci lo in ah, tua galkap mangpa kiangah, na inn ah ciah in, na tapa a dam zo hi, ci e. Ei ngaihsutna bang hileh, tai 20 a kigamla Topa a khemah tawh pai dingin, galkap mangpa ngaihsutna bangah a sakol tung khawngah pua mengmeng nuam mai thei maw. A kinawh theithei a, a inn tung dingin. Topa pen, Topa Jesu in galkap mangpa kiangah, na inn ah ciah in, na tapa a dam zo hi. Topa Jesu a dingin tu laitak i nget, thu i nget suk lian leh Kawlgama i innkuanpihte zong ei a ding gamla mahmah in, tai nai 20 khawng vanlenga i len kul ahih tak ciang maw. Tuni a ka bek mang kong gen pen, ka bek mang African te khat, kei ka professor te kiangah kei ni nih ni thum va giak e. Ka giah leh tua ka bek African lawmte khat a gol mahmah, lian mahmah khat, amah zong giak e. Aman zong ka bek mang tawh kisai thu ngen ahi ve. Thu ngetsak e. A thu nget pen ka mangngilh theih loh khat pen, Topa aw, Pau bek pen, mah Pau i a bek pen koi a om hiam cih kithei lo. India a om ahih leh zong nang a dingin India nai mahmah hi ci ve. Topa, nang a dingin India nai mahmah hi. Ko America ka om hangun nang a dingin India nai mahmah lel hi. Tu laitaka a omna munah nangman a saite na muh nadingin ah Jesu min tawh kong ngen hi ci. Lord, India is very near for you. Ci a liah a awk pen u, India is very near for you a cih pen mangngilh thei lo ve maw. India pen nang a ding nai mahmah lel e. I mihing ngaihsutna in ah, a gamlat khawng ciang i Pasian in na a sem thei lai diam cih ngaihsutna om thei. Ei a dingin khapi i et toh ciang gamla sa mahmah hi. Ei a dingin ni i et ciang gamla hi. Aksi i et ciang gamla sem e. I Topa in ah tuate khempeuh ah aman thu nei na hi. Maw, amah tua thu neipa hi a, gamlatna in sai lo a, na inn ah ciah in, na ta dam zo hi. Topa in ah thu a piak tak cianga hua tai 20 a kigamla a, a tapa si dinga om pen dam lian e maw. Tuni nute naute, hih Pasian in na sem lai hi ve, tutan maw. A na sem lai hi. I Pasian pen a tha zaw lo hi. Ei nuntakna aman ah vai na nei in, i nuntakna banga amah tua gamlapi, gamlapi mihing ngaihsutna gamlaisak khawng naicik na hi lel tak e. Ei pawl in vanlam i ciamteh tawm mahmah in ah, Zomite in aksi min zong i neih tawm mahmah in ah, seguk cih khawng nei ve maw. Guk pha i tak ciang seguk hi to pah. Thum a kizom pian a, a tanga om pen ka pa bangin kei kiangah hua pen pa ta ui kai hi ci. A laisai. Zomite in ah aksi ciamtehna khat pen pa ta ui kai hi a. A kua pen, a pai masa pen a pa hi ding hia, a laizanga om pen a ta hi ding hiam, a nunung pen a ui uh hi ding hiam. I ciamtehna khawng na mawl mahmah ei ve. I nau hoih la khapi aw hong kia, hong kia, ka koi lai na tat, na tat cih pen. I khapi hong kia leh, koi lai, kei koi lai hong tat ding, ka khukbuk hong tat ding. I nuntakna, i leitung etdan, tua hun lai-a i laphuah khawngah i leitung etdan kitel mahmah ei ve. Tuni takin Hua lai-a khapi, hua peka khate, aksite khawng. Late nambat 147na. Amah in aksite a minin sam a, ci ve, aksi khempeuh khawng a minin sam a, amau om nadinga Topan koih hi. Ei pen aksi khawng a min hua zahtak omin i min phuah tawm mahmah ei ve. Zong phuak leng ciamteh khol lo ding e, amah a paipai mawk ahih ciang maw. In, ute naute, tua Pasian pen in nang hong thei i cih ciang lamdang ei ve. A kep khempeuh hua banga aksite i zong, leitung a kepzia khawng i et tak ciang, tua Topa in nang zenzen, nang hong tutpih nuam a, hong kikholhpih nuam a, na thunget za a. President Trump bang hiah hong pai henla, a gentehnan, na min Nangpu hi taleh, Nangpute inn hawh nuam veng aw, ci velval mawk leh a laisai. Nangpu a dinga i inn pan lengkhia phial leng kilawm maw. President pa kei inn ang hawh ding ci-in ah, kilengkhia phial le kilawm. Topa Pasian van le lei bawl in ah, leitung kempa in ah, nang tawh tukhawm nuamin en hun pia khol lo hi ve tangpi a. Zong ko tangtang lo, zong kikholhpih khol lo. In peuh Topa pen guahzuk ni a zat dinga koih den. Guah a zuk kei nak le Topa na tu khinkhian le lo. Zong buaisak khol kei o. Ka sawm a ka seh sawm zong kei thuthu hi ei Topa. Ka utna na zek ni ngei. Ken ka lawhlawh a lawh hi lel ni ngei. Ka sum tawh kisai zong Topa hong kan khol kei lecin. Ka cihmawh ciang, ka cinat ciang peuh, nasem ka kuan zawh loh ciang, Topa kong cih lian ciang, hei, hih lai om ing ei hong ci inla, tua lo ciang na bu zel leteh. Cih bang om ahi ve i lungsim ah. A hiang Topa in ah na lamdang sem a hun, Topa in ah tua bek bangah a gamla a nai beka buai hi loin, hih lai-ah Jesu pen Lord over time, hunte ah. Hih ka gen ciang, hih a kammal pen sanga ka gen nop zawk khat om in ah. Ka hun i cih pen, tua nungkum i cih khawng, kum 2000 i cih khawng, ei pai kik thei nawn lo. Bang hang a pai kik thei nawn lo hiam cih leh, ei pen mailam la nawt thei lo, i nung lah nawt thei loin, a laizanga zang toto beka paipai kihi na. I Pasian pen kum 2000 a pai kik thei. 1900 cih a zong pai kik thei. Amah in tua 1900 te pawlah nuntakna, i nawngkaina, i lung, i natna, i buaina tampi amah pai kik thei ahih man. Pasian pen hun in khak thei ahih leh Pasian hi lo a. Amah hun in khak lo a, a kipat cilin cih kammal pen nang le kei tel dinga kigelh hi a, Pasian pen a kipat cil cih om lo hi. A kipat cil cih om leh Pasian hi lo ding hi. Bei hun nei lo a, kipatna nei lo a, Alpha, Omega, tua hanga nang khua kibat zawh loh pualama a nungta Pasian hi a. Tunin hih lai-ah a dam lo pa pen kum 38 dam lo hi. Topa Jesu va pai a, kum 38 cina cih a theih tak ciangin, aman ah damna ngak tui, tua Bethesda bual a kilinsak ding ngakpa kiangah, lawm aw, dam na ut hiam? Ute naute, tua a dam lo pa a dingin, a dawn ding dan bel, damna ut kei leng kum 38 hih lai a lum ding ka hi a ci le kilawm tak. A hiang mi khenkhat maw, cidam loh khawng metna na na zang khinin, amah khut na dawhdawh hi ding ahi ve tua pa. Tua khut dawh a na na nungta i lel tak cianga, amah dam leh bangci kivak ta ding tua, kum 38. A nat ma kum bangzah hiam tawh behlap ding hi leng, na zong sem zo nawn lo kha mai thei maw. Topa in ah tua na supna khempeuh, na hun khempeuh, Topa in thakhat thu a damsak thei. Nidang a i guallelhna khempeuh zong Topa in ah hong damsak kik thei. Nang le kei cih pai kik thei lo hi hang. A hiang Topa Pasian pen tua lai-ah pai kik thei a, Tua lai-a i lawh, i cihmawhna khempeuh aman ei ama kiangah i tut tak ciangin Topa in ah hun tungah thuneipa in ah damna pia hi. Ute naute, tuni takin ah Malay khawngah, ahih kei leh Thailand khawngah, ahih kei leh Delhi khawng tawna pai pawlkhatte a dingah i tuahkhak khenkhat pen nopmawh i sak zong om thei. Ahi hang Pasian pen Topa belin Topa tung pulak peuh leng aman tuate, tua hun lai-a ei kum 10 pai ta maw, kum 5 maw, damsak kik thei e. Hun in ah amah khak lo hi. Nang le kei hun in hong khak a, ahi zongin amah hun in khak lo a, tua lai-ah Topa in ah damlopa kiangah tho inla pai in ci lel hi. Amah zong tho lo hi ding hi. Amah thawh dan khat zong nei hi kha ding hi. Ka thawh sawm ciangin midangte tua tui a tattak ciangin keima amau na kibual khin man hi ci. Tuni takin ah Topa hunte tungah thuneipa hi a, tua ciangin ah a banah en ding hi leng, 5000 vakna ah a tam lam, a tamsak thei Pasian ahihna, quantity maw, quality bek hi lo, quantity. Hih lai-a 5000 vakna a lian, Johan a lian 6-na pen ah bangci a na om hiam cih leh, Topa in ah khomun nga le ngasa nih bek tawh 5000 vak cih pen leitung vai-ah a piang thei ding hi lo. Tua zong naupang khat i sunsiah hi sawnsawn lai. Ute naute, hiah New Life Church maw, Abundant, Sia Nang Khen Khupte biakinn ah tua naupang sunsiah ka sermon pen ah bang gen ka hiam cih leh, tua sunsiah a tunsak nupinu, tua zingsanga a tapa Topa thugen ngai dinga a pai ding a tunsak lai-in ah, ama anhuan buk neu khat panin ah mi 5000 vak ding ahih lam thei leh, hih in bangmah ngaihsun ban lo ding e. Ka laibu sim pen ah hih ci a ci ei ve. Tua hun lai-in ah Galilee ah a milipa a et ciangin mi 25,000 khawng teng hi ci. Tua ahih leh Topa Jesu in tua hun lai-a tua an a vakna, tua laibu gelhpa bangin ah mi 20,000 peuhmah om ding hi. A kisim mi picing pasal 50,000 pha ahih leh a kisim lo teng tawh Galilee gama a om teng lakah 20,000 tang peuhmah pai hi ding hi ci. Tuate hua lai-a numeinu anhuan bukin vak khin zo. Tua vak khit zawhna pen Topa khuta hong om tak ciang, Topa khuta tua khomun pen ei Lai Siangtho ah bal nenin ci-in ah, Thado Lai Siangtho ah a bal nen, amau kammal in ci leng a heh bal balin ci ve. Banga bal nen a, bal nen, bal nenin bal nen toto hi ci. Tua a khut pen ah a bal cianga a lom khat pai pen, a lom khat mah om veve. Kiam lo ahih tak cianga bal nenin, bal nen toto in, ngasa zong tua tawn nih leltak pen pia pia in ama khut ah a zek tak ciang tua piang hi ve. Tuni takin Pasian tawh na zek khawm leng kicing mahmah le kilawm maw? Ei ni zek ciang kicing khol lo hi ve aw. An ne ding khawng tuni-in ah hiah Pa Go ten ah an hong vakin amau nupa zong mi bangzah i pha diam cih bel kikum ngelin um ing in ah, mi tua zah ahih leh bangzah lei ding maw, bangzah kithawi ding cih pen an khawng mi an ne ding khawng i sap ciang tua i lungsim na na om gige in. Topa Jesu in tua naupangpa sun an pen amah patau lo ei ve. Ei lam pan i phal ding kisam e maw? Na sun an na phal tam? A taktak ah i gilkial ta, nitak lam hi ta. Sun an ne lo naupang hi ei ve, nitak lam ni tum ding hi ta. A sun an zong a ne lo naupang. Pasian thu pen na zak nop mahmah hi ding hi. A sun an a gilkial nangawn phawk lo a, ciah hun ding hi ta. Nungzuite in Topa kiangah ni tum ding hi ta ahih ciang mi ciahsak un. Aman ah an vak ni ci ei ve maw. No an vak un, an pia un. Tua naupang an pen, naupang a sun an phal i cih pen baih lo hi. Naupangte i, Mikangte gen dan hi leh, naupangte i banga a gen nop mahmah uh pen kei a cih ei ve, naupang in a zat. Kimawlna zong kei a. Mikangte pau, banga naupangte pau pen ah hi cia ci ei ve. Kimawlna pen ken ka muhsak, ka muh masak ahih leh kei a hi. Kimawlna na na om zeizai ta leh, ken ka muh masak leh kei a hi. Nang na muh masak zawk leh zong kei a hi lai veve hi ci ei. Kei a cih pen naupang kimawlna ah a kinawngkaisak na ngai le uh cin, kei a hi ve cih ahi ve kammal maw. Kei a hi ve. A kah uh bang ciang zong nu kei a man hong sut ci ei ve maw. Tua kei a i cih pen tawh kikhangkhia hi. Tua hang mahin na neu lai-in na khut hi ci-in ah tum den hi teh. Naungek pen hih bangin tum a, hong picin deuhdeuh ciangin a tum pen kikhah hi. Kei a i cih nopna tawh kikhang a, letkip nopna tawh kikhangkhia hi. Ahi zongin kikhah, mi picing i cihte in mi vua ding i buang kei leh kitum nawn lo hi. Tua bang ciang kiphal ta hi maw. Tunin ute naute, hih lai-a naupang sun an nei pen in ah Topa kiangah a va piak ngam pen, tua ni-in ah a ciah ciang ka ngaihsutna bang om hiam cih leh, a ciah cianga tua nau pasal no pen in ah a inn a tun tak ciang a nu kiangah bangci gen ding hiam cih leh, nu, hong gen leng um kei ni teh, ci phot in um hi. A nu'n bang hi zen ahi a, hong gen lecin ka up loh ding a cih leh, tu zinga nong sun an tunsak pen maw, Topa Jesu in ah mi 5000 val vak nan zang ci leh um kha ngei. Ei a te bang hi leh bangci na gen tam maw? A up loh ding dan, up theih ding hi lo. Pasian khut a tun ding kisam bek e maw? Ama khut a tun tak ciang tampi pha hi. Bei nawn lo hi, kicing hi. Pasian pen in a kicing ciang bekah koih ngei lo a, khamval koihsak sese hi. Topa pen in ah a kham ding khop mu liailiai cih hi lo a maw, a khamval ding tan Topa in ah koihsak hi. Tuni-in ah Topa pen na tampi bawl hi a, quantity a pungsak, a khangsak Pasian hi. Tuni-in zong no nuntakna Topa, ka nuntakna pen hong khangsak in, ahih kei leh ka nuntakna pen manpha in hong bawl in, i cih dingin ah deihhuai mahmah hi. A banah pai ding hi leng, Topa in ah tua 5000 vak zawh tak ciangin ah amah thungen dingin mualtung lamah kahto a, a nungzuite gunkuangah ciahsak hi. A nungzuite nu gunkuang tawh pai, Galilee tuipi ah a pai laitakun zinglam nai 3 kim in ah huihpi guahpi in ah tua nawk ahih manin amau a cih nading thei lo. Tua hun laitakin Topa a huihpi guahpi lak mah amah tui tungah hong pai mawk hi. Tua ciang nungzuite in sikha ci-in ah lau uh a, Topa in ah lau kei un, kei ka hi hi ci. Tua huihpi pen dai in a cih ciang dai. I Pasian pen nature i cih. Tuni-in ah nature i cih ciangin phalbite, vuk hong kiate ahi zong, guahzute, gial hong kiate, huihpi ping peipai ahi zong, Topa pen tuate tung pekah thuneipa hi. Tua hanga tua nidang agape nambat khatna, agape no bel pawlkhatte in ah, agape nambat khatna i cih ciang zong thei kei nu cin ah, Bang hang hiam cih leh, a khui, tuate pawl khawng zong kimu mengmeng nawn loin, nambat khatna pen ah huihpi daisak thei pa khut tungah na khutte ap in ci e maw. Put your hand in the hand who stills the water, ci ve. Be still, dai in a cih cianga huihpi a daisak thei pa khut ah West Virginia men's camp ah ka thugen pa un amah music tawh tua la pen a deih mahmah hi in ah, aman ama tangthu a genna, ama nuntakna gen a, ama tangthu a kicing zaw deuh in zing ciang gen sawm ning in pate tawh kisai in ah. Ahi hang aman tua huihpi daisak thei pa khut ah ka nuntakna ka ap zawh nungsang, ka nuntakna ah huihpi kipan ta leh zong Topa nang hong huh in ka cih ciangin ka huihpi pen aman ah hong thengsak pahpah, hong daisak pahpah hi ci. Tuni in ah no zong tu laitak a na tuahkhak pen huihpi hi thei. Zan nitakin zong huihpi, natna huihpi zong om thei a maw. Natkhel satkhel huihpi zong om thei a, kitelkhelhna huihpi in zong hong nawk thei. Ute naute khat le khat kikal, unau nangawn, pa le ta kikal, u le nau kikal nangawn ah huihpi hong nun ciangin ah, tua munah Topa nang hong kisam uh, nang hong daisak in. Topa tunin ka gunkuang uh kitam ding tawh kibang. Topa tunin tui sunga kia ding tawh kibang ung i cih tak ciangin Topa in ah i nuntakna a huihpi na na daisak kik hi. Amah huihpite, guahpite tungah thuneipa hi a, nature i cihte tungah aman thu nei a, aman dai in a cih ciangin dai a. Pasian in na lamdang a sep khat gen ding hi leng, tua vuk hong kia, vuk hong kiat, a hong lom kiat ciangin ah vuk kia bel kici a. Ahi hang tua khat veivei vuk pen tua snowflake a cih om maw? Singteh bang pian a hong kia, na na en leu cin. Tua singteh bang pian a a pan a hong kiate khempeuh kia ziahziah in, ahi hang amah a omdan, singteh tawh kibang i cih cianga amah a tunga lim kigelh ahi ve, lim bang pian. Snowflake tua zah a kia ziahziah pen khat zong kibang lo ahi ve. Tung lama khuak kimanlan ding dan, hua zah a a kia ziahziah. En a tuam ding gelh leng 10 tan khawng kigelh thei mai thei. A hat mahmah ten 100 zong gelh thei mai thei. Tua ci a neu kiukiau sungah maw, a pan dildel tua zah a. Snowflake na et ciang ci ve, a bawlpa thei in ci ve. Philip Yancey laibu gelh Finding God in Unexpected Places cih pen ah, snowflake nangawn in ah tung lama Pasian pen lamdang hi, cih loh theih loh hi ci. Bang hangin? Ken, kei mi, tua Tom and Jerry pen maw, zusa le zawhngeu pen tulai bang en zel kei ve, tulai bang. Dih lai zang ci mai thei nei ve ua. Siapa zong naupang kik ta hi cih zong, ahi khat zong hi mai thei maw. Kum 60 val to ta hi ciang, zusa le zawhngeu khat kidelhdelh pen lunglut huai mahmah ka sakna om in ah. Lunglut huai ka sakna hang khat hong gen leng. Zusa le zawhngeu movie bawl ding hi lecin, a nam dingin bawl ding hi leng, nam 10 i bawl thei leh maw, a tangthu, amau 100 val bawl thei hi ve aw. 200 val bawl thei ding uh hi ve aw. A zawhngeu lelhsak hun mah nei. A zusa, a tangpi a zusa in zo geige pian ahi ve. A hiang a zawh dan pen nam tuamtuam a zosak. Tun zong hoihtak na en leucin, lawm kingai tangthu gelh leucin maw, sau tun het lo ding nei ve uh. Pawlkhat bang lawm kingai tangthu gelh ding ci-in ah, a sung, a hih lai a bel phul sam hi ding hi ven. Hong kingai in, hong kimu in, a nute paten deihsak loin, a cih leh dal lang khawng pha ta, a tangthu la bei dektak ta. Min laibu sah pipi a gelh theih pen, En i gelh ciang maw, i ummawh sanga na sau het lo ahi ve. Tom and Jerry tangthu ngaihsut sawm leu cin tam mu het lo ding na hi ve aw. Nang khuakin. Ahi hang huate nih zong naupangte et dinga, picing et dinga tampi bawl i cih ciang i lawmten khuak zang ahi ve aw. A khuak zat pen a bawlte hi maw. Ahi hang Pasian khuak pen a lamdan ding dan. Topa ama ah teh theih lo a, tua Pasian in nang le kei hong it a, hong kem i cih ciang huihpi tunga thuneipa, guahpi tunga thuneipa ahihna kiphawk hi. Tua ciangin ah khat gen lai leng maw, misfortune, kamsiatna tungah zong. Kamsiatna i cih pen mi bat lohna i cih khawngah na na om a. Hih lai-a Johan a lian 9-na ah damlopa, mittawpa, a nungzuite in Topa kiangah hua mittawpa pen a nu khelhna maw? Ei tawh kibang mahmah nungzuite ngaihsutna zong. Bang hiam khat i hih khelh ciang Pasian in hong thuk ek ding dan a kingaihsun gige. I Pasian pen palik bu a gilo mahmah. Ciang tawh hong ngak a, i hih khelhna maw, i gamtat khelh cianga hong vit ding dan a ngaihsun pawl ki-om ahi. A nu khelhna maw, a pa khelhna maw, a cih cianga Topa in ah kuama khelhna hi kei. Pasian thupitna pulak nadingin amah hih banga dam lo hi ci. Ute naute, tua damlopa kiangah Topa in na mittang om hen ci le zong piang thei e. Ahi hang aman a cil tawh lei hual a, a mit hiah a haw, banga a kuak hi ding ahi ve. Tua lai a thunsak a, a mittang ding. A laisai. Lei i mit ah thun a, tua ciang va pai inla Siloam bual ah na mai va phiat in ci. Tua Siloam bual ah pai a mai a phiat tak cianga tua lei pen mittang suak cih mawk pen bel. A impossible i cih a zong impossible mahmah hi. I mit ah nin tawm khat hong tu le zong nopmawh mahmah hi maw. Ahi hang tua pen tun zong i pumpi pen lei-a bawl ahi cih a kitheihna pen ni thum bang kisil kei leu cin na gim uh nampah ahi ve. I nuntakna hih lei pen i silsil hang amah lei a suah sawm gige ahi ve. Namtui khawng buak peuhpeuh sam e. Ahi hang amah lei tawh kinaih ahih ciang maw. Tua hanga tunin Topa in ah tua mittang a bawl dan khawng Pasian kamsiatna tungah no zong tun kamsia na kisakna uh om mai thei. I kamsia i kisakna tungah zong thuneipa hi ei Pasian pen. Kamsia i kisakna, lawhsam i kisakna, mi pha zo lo i kisakna, i pian limlim panin ah maw, pawlkhat bang ka pian a kipatin ka khuate uh nong simmawh, ahih kei leh ka innkhangpa nong simmawh, ka innsakpa nong simmawh cih bang ahi zong, ka sangkahna mi nong simmawh, i tuah dinga haksatna tampi na om hi ve. Ute naute, tua misfortune, kamsia kisakna khempeuh tungah Topa in thu nei e. Pasian na lamdang bawl theihna kilat nadingin, a kimuh theih nadingin, mittawpa mittaw hi a, Topa in ah Siloam bual a, a mit a mai hong phiat tak ciang khua mu a, ka laisai. Hih lai-a mittawpa teci panna pen a tom dan. A tom dan. Khatvei lai-in ka mit a taw in, tun khua ka mu, ci hi ve man. I was blind, but now I see. Ka mit a taw in nidangin, khua mu lo ka hi in, tun ka mu hi. Ama a teci panna pen kician mahmah maw. Ei pawl i teci panna i gen ciang sau mahmah hi ve. Pawlkhat bang Japan gal tawh a pat kei leh hi thei mahmah lo. Japan gal khawng mah pana a pat toh kei leh tung thei lo cih bang om thei. Ahi hang hih lai-a pa pen hi sinsen. Khuamuh ma om, khuamuh nung om. Tua ei ve, sun le zan a kilamdanna. Ka muh ma om ei, tun a mu hi ngei, ci lian e. Ei a pen, i sau gen deuhdeuh le peuh, hih tuak kei e cih ding bang tam mahmah hi. Ahi zongin tunin, Topa in mi a lawn tak ciang, kikhelna om ei, kilamdanna om ei. Tuni tak zong na khalam mit uh mial ahih khak le maw? Na pumpi mit pen khua mu hi. Ahi hang na khalam mit in khua mu lo ahih le zong, aw Topa, Siloam bual ah tuni tak hunin kei ka mai hong phiatsak in, ka mu nuam hi maw? I tate manphatna khawng, i nuntakna manphatna khawng, leitung nuntakna bangci zang ding i manphatna khawng i etnop ahih leh Topa in ah hong lawng nuam e. Khat gen lai ni maw? Topa pen sihna tungah thuneipa hi. Topa Jesu in kum 3 sung na a sep lai-in ah mi thum thosak hi. Jairus tanu kum 12 mi thosak a, Nain kici khua gei-a tangval khat vui dingah hong puakkhiat laitak, tua meigongnu tapa zong na thosak hi. Tua ciangin ah Lazar na thosak hi. Ute naute, hih lai-ah khat, hih thu i gen ma-in, Topa in ah kum 3 sung a nasep lai-in ah misi thum bek pha hi zenzen lo hi. Mi tampi si ding hi. Ahi hang aman thawhsak theihna a neih lam i tel theih nadingin mi thum thosak a, nang le kei bang hi leng bang i hih zen tam? Thawhsak theihna power maw, vangliatna nei na hih lam, an bang ne man lo phial ding hi ve. Hua la zong a si khat om ei, delh ding, thosak ding. Mi teng kiangah, taden khawngah hong gen un aw. Hua lai-ah ka thawhsak zong, hua lai-ah zong pitek khat thosak ka lai. Ei hi leng na lamdang bawl ziahziah nuam ding hi ve. Topa in tua pen a thupi masa pen a tuat lo ve. Topa in ah sihna tungah thunei ka hi cih i tel nadingin mi thum na thosak a, ahi zongin a thupi zaw pen a thawhsakte zong si kik veve ahih tak ciang maw? Tawntung nuntakna a si nawn lo ding tak pen thupi zaw a, hih tomcik nuntakna pen Topa in ah amah tawh kizom, amah tawh kituak ding, amah tawh tonkhawm dingin deih a. Lazar, bang dinga Lazar hanah hong din tak ciang, Lazar, tho in ci hiam? Lai Siangtho siamte na gen ciang, tua han pen Judahte danah tampi in na zang hi. Lazar sih ma-in a zang khin. Bangzah hiam na na om ding hi. Hih lai hanah a site aw, hong tho un ci leh tampi thoto meimai kha mai thei. Ahi hang aman a min tawh sam tektek hi. Lazar, ni li ma a si pen aw, hong tho in. Ute naute, tuni-in ah dotna nong dot uh, misi thawhkik nang tawh kisai zong, Topa in ah pengkul hong tum tak ciangin, Topa pengkul in ah sapna hong sap tak ciangin ah, nang hana a sisa nangawn in ah za ding ci-in ah, bang dinga za ding, na kha in za ding ahih manin, Topa in na bil hong honsak ciang, Topa in pumpi thak hong piak tak ciangin ah, na pumpi lui a muat thei pen a thakin hong khek taktak ciangin ah, Topa in ah tua pan hong thosak ding a, Lazar a thawh bangin kitho ding a, tua zong etsakna hi. Hih lai-ah ka gen nop nih om in ah, tua tawh zo ni in ah. Tuni takin tua Lazar pen hong thawhtoh tak ciang, hana a site, Judahte ngeina ah a sih uh ciangin ah puan tawh kitun hi. A khe panin ah puanza sau mahmah ci-in, a sau mahmah tawh a khe panin ah tun kipan a, tua a pumpi le a puan kikal ah pak namtui, namtui tuamtuam, amah pumpi a kem ding ahi zong, a gim namsia, a phattuam nading ahi zong, pak namtui tawh na zial khawm uh hi. A haute bang gik mahmah hi ci. Bang hangin pak namtui tam zang. Lazar pen tua banga a khe pana a kivial toto, a kivial toto. Tua bang a kivial to pen hiah a tangpi thu in a gawltan khawngah kivial a, tua ciang a lu pen tua a tuamin a tuam kik uh hi. Lazar hong nungta in ah, hong tho to in, tua ciang Topa in bang ci? A han puan suahkhiatsak un. A puan pen amah le amah maw, nungta hi Lazar pen, dingto thei, thoto thei, pai thei lo hi. Bang hangin? A han puanten gak hi maw. A han puan panin suaktasak in, a han puante phelkhiatsak in. Ute naute, i pianthak zawh ciang zong han puan tampi om lai hi ve aw. I pianthak ma hong i zat puan teng mah in ah hong gak tentan lai e maw. Na muhdahte, na ummawh sang na bei tuan khol lo ahi ve. Tua hanga, tua i nung a sung a khalam a nungta hi napi, amah damdam mah a paih ding na tam mahmah hi, phel ding na tam hi. Zongsatsa na nei uh leh phel ding, paih ding om hi maw. I nuntakna Topan suakta ding, amah ah Tapa in hong suahtaksak leh suakta taktak na hi uh hi cih i theih nadinga phelkhiat a paih ding na tam mahmah hi. Tuni takin zong no han puan a tun, a kha thu in gen leng nungta mah ve aw. Ahi hang bangmah sem thei lo. Na hoih zong sem thei beek lo, bang hangin? Han puan in hoih taka tun lai cih mi tam mahmah ei ve. Ka khut zong a suahtak ding, ka lungtang zong a suahtak ding. Ka nuntakna, Topa, nangmah nuntakna nong piak buang maw, a manpha penpen in kizang nuam ing ci leng kilawm mahmah. Tuni takin tua i lungsimah sihna tungah thuneipa Pasian, na lamdang bawl a, a khum lo a khum pen suaksak a, a kigamlapi pen a naicik a en lel a, ei a dingin, tua zingsol i cihte khawng, March i cih pen khawng, nitak sol zaw maw, zingsol maw, tua khawngah ei cikmah cianga khe tawh kipai ngei lo dinga, i Pasian in tuate khawng na en a, kei, 2007, Pasadena pana, Los Angeles pana, ciah kai ve, 2007 committee hong pai. Tua pen ka vanleng uh nitak a leng hi. Ka tutpih nu Mikang nupi khat hi. Tua pen amah tua laitaka Los Angeles tua kim mihaute inn kang ziahziah ahi ve. Amah zong mihau laka kihel. Europe a a sanggamte kianga hawh dingin ka kihoho uh leh ama inn zong na kang. Million, million bangzah ci a man hi ci. Tua pen, "I'm very sorry," ci leh aman, "It's okay." Aman ama gen thupi ka sak mahmah pen inn khawng kilamkik thei. Ka lungdam mahmah a na kang lo pen, ci ve man, ka nu ka pate man ka kep pen, tuate ken computer a hard disk a na koih khinkhianin, inn kang ta cih, inn kang ding cih ka zak tak cianga, tua ka van manpha ka sak tuate ken tuahkhia hang. Nute man, pate man cih pen kilei kik thei lo hi ci ve man. Manpha i sak khawng na kibang lo hi ta cih bang phawk kei ve. Na nute man khawng uh maw, leitungah kimu nawn lo ding ei ve. Na neih sunsun teng mah uh hoihtak na kem leuteh, inn khawng kilei kik thei hi ci zia ve man. Ahi hang ka nu man, ka pa man ka na kep pen kilei kik thei lo. Tua pen zan khua, zan kim lai khawnga, tua Greenland, Iceland tunga leng a len lai-in ah, kei a kongkhak kianga tu ci leng, vuk bekbek, khavak sinsen ah vuk bekbek pak phiupheu a omin, tua pen zan a en kei ve. Ka lungsim a lamdang ka sak mahmah khat pen, mi kuamah Gam khenkhat, vuk gam khenkhat ah mi pai lo. I Topa in tua a neipa in ei hong thei. Topa nang hih bang bawl cin a maw, nang kei hong thei, nang kei hong it bang i cih ciang lamdang kisa hi. Ute naute, tuni tak i thugen i zawhna, leitung bawl Topa kei zenzen nong it. Ni kha aksite lamdang mah, a hiang kei zenzen nong it lamdang sa ing maw. Tua hangin tuni tak hun a Pasian kiangah i lungdam kohna zong hi kawm. Tua ciangin kei zenzen nong it, kei zenzen nong phawk cih la pen hih ciang dong Topa, hih ciang dong Topa, kei nong tonpih nadingin kei le ka innkuanpihte bang hiam? Kumpi David in ah bang na gen hiam cih leh, aman ah Samuel nihna a lian 7na pen hi, hin thei ing in ah, a lian 6 maw, a lian 7na hi. Nitak khat ihmu thei loin Kumpi David pen a ihmut theih loh ciangah bang ngaihsun hiam cih leh, kei hiah Sidar inn sungah, tulai pau in gen leng, kei inn hoih penpen tawh kibawl inn ah om ing a, van hoih penpen tawh kibawl inn ah om ing a, a hiang Pasian ompihna bawm pen puanbuk sungah om. A ngaihsut ciang hi sa thei lo ve. Topa, nang puanbuk a om a, kei kumpi inn a om a cih ciang aman hi sa thei lo ei ve. Tua hanga hua a om nading kilawm lo zah donga a om puanbuk sungah om khilkhel pen inn lamsak ning ci ei ve aman. Tua ngaihsun ei ve. A zing khuavak cianga bang hong om hiam cih leh, kamsangpa hong pai in ah, Pasian in sawl e. Ka inn ding na lunghihmawh manin, kei inn ding nong lamsak sawm manin, a tomin gen leng nang inn hong lamsak ning ci ve man. Pasian inn lam dinga a ngaihsut bek zong Topa lungdam lua ahih tak cianga nang inn ding kong lamsak ding hi. Na kumpi tokhom ah kuamah a tu ding kisam nawn lo ding hi teh. A tu paisuak ding hi. Ute naute, tua a zak tak cianga Kumpi David in ah, Topa aw, hih ciang dong nong tonpih dingin kei kua ka hi hiam? Kei le ka innkuanpihte tuucing leltak hih tan nong tonpih dinga kumpi nong suahsak a, ka tokhom paisuak ding na cih pen kei kua hi leltak ka hiam? Ci ei ve man. Tuni takin ute naute, ei zong tua i cih, cihhuai mahmah. Maw, cihhuai mahmah. Khat veivei i ngeina seh pahpah na nan tam mahmah in ah, a hiang ken ngeina seh ding deih lo ve. Tua hanga ka innkuanpihte in Dimnu bangin a gen thei zel. General Secretary a kong tut ni-a ko innkuan kikhopna ka gen pen, Topa na hih tokhom ah hong tutsak na hang i tel i mangngilh ni ni pen i puanlom zial a i ciah kik ni hi ding hi, ka ci hi ve. Deihna nei hong tutsak hi. Tua deihna nei hong tutsak pa pen phawk den leng Topa tawh i kizopna buai lo ve. A hiang kei hang hi, kei a pil tuam ngiat hi, kei ka hih nak le hoih lel ding hi, kei pen tua bang hi, kei pen tua bang hi, kei i kicih nopna, David in kei bangmah hi keng. Tuucing khat leltak hi. Kumpi nong tusak teh, tua bek hi lo, khang kizom a kumpi nam dinga nong teel pen kei kua ka hi hiam Topa ci e maw? Tuni-in hih la Stephen Mangte na sak hi a, en zong tuni takin ah i hun tawpna na sa khawm leng ut hangin maw? Worship team ten ah nong makaih ding uh leh, tuni takin tua i sak ciang ute naute, lungdam takin kei zenzen kua ka hiam, hih ciang dong nong tunpih dingin maw? Ka sung le ka lai, ka nuntakna hong en lecin, a kilawm lo tan Topa nong pi hi. Lungdam kohna tawh sa ding hi hangin. Zani tak a hih mah bangin Topa tuni tak hun in ah hih ciang dong Topa, hih ciang dong Topa nong tunpih nadingin kei kua ka hiam ci a, Pasian kiang ki-apna dan i neih nop leh maw? I din lam mah in ah, maw, ding ni in ah, tua na na sa ding hi hang. ciang dong Topa, nong tonpih ding hi. Kua hi lel ka hiam, hih ciang dong Topa, nong tonpih na ding hi. Innkuanpihte zong kua hi lel, kua hi lel a hiam maw? Hih ciang dong Topa, hih ciang dong Topa, kei nong tonpih ding hi. Kua hi lel ka hiam, hih ciang dong Topa, nong tonpih na ding hi. Ka innkuanpihte zong kua hi lel, kua hi lel a hiam maw? Hih ciang dong nong tonpih nadingin kei ka hi zong ka innkuanpihte kua hi lel, Pasian zahtak a nungta na kihi lo a, ute naute, lungdam kohna le hih ciang dong hong tonpih Topa, bang deihna hanga hong tonpih na hiam? Ka nuntakna manpha semin Topa a khum zaw, a al zaw in na lamdang hong bawl inla, ka nuntakna nangman thu hong nei in. Naupangpa sun an tun pen 5000 val a nek ding a phasak Pasian na hih leh, kei nuntakna zong Topa mite nek theih dingin ah, ka nuntakna manpha a tampite a dinga phattuam nadingin ah kei hong zang in ci-in ah thunget khopna nei ni in ah, ken a zawhna thupha piakna tawh zo ning. Thungen khawm ni leh. Topa Pasian, tuni tak hun hih bangin biakpiakna hun nuam khat nong zatsak manin ah lungdam kong ko uh hi. Aw, nong hehpihna, tuni in ah nong ngahsak hamphatnate hangin ah lungdam kong ko uh hi. Topa, na maipha ko kiangah hong kicing ahih manin, tuni tak hunin Topa, na lamdang a bawl zel Pasian, kote ngah dingah kilawm lo, hong ngahsak a, hong zangsak Pasian na hih manin ah lungdam kong ko uh hi. Topa, nangman hih ciang nong tun nadingin ah ko bangmah ka hih ding uh, bangmah ka kilawmna om lo, bangmah Topa ka suan ding om lo. Nang hong kem na hih manin ka lungdam. Na hoihna tawh hong kem na hih manin ka lungdam. Na migitna hangin hong kem manin ka lungdam. Nang na thuak siam manin ka lungdam. Ka hihna bang hong tel na hih manin ka lungdam. Topa, tuni tak hunin hih lai-ah nang mai-ah ding khawm a, nang hong phat laitak hun Topa Pasian, lungdam ing. Na hoihna hong phat ing. Nangma ang sung pen nang tawh kikhawl a, nang tawh Topa na nasepna lamdang a mu dingin ah ka hun manpha uh tan nong tonpih lungdam. Lungdam Topa Pasian, na hoihna tuni tak hunin nong zatsak a, nong muhsakte hang lungdam ko hi. Van le na ukzawhna nang lai tawh ta hen. Topa kumpi David in sidar inn sunga a luh laitakin Pasian biakbuk bangmah a puanbuk khata kikem Topa ompihna bawm pen Topa lawmlawm, nang a sizaw tanga kei a hoih pena nong koih a cih tak ciangin David na ngaihsutna ka lungdam hi, na inn kong lamsak ding hi na cih bangin ka inn uh hong lamsak ciat ta in. Khang kizomin Topa nang hong thei innkuante hong hisak ta in. A khang kizom mah in ah Jehovah cih loh biak ding, biaktak a sa lo a, Topa hoihna a sut a, lamdang sa a, Topa hoihna mah a simsim a, nangma hoihna a phatphat nuam innkuante hong hisak ta in. Tunin Topa kong phat ding bang uh hong phat thei hi kei ung. Ka lungdam ding bang tak un zong ka lungdam thei kei. Ka hihna bangbang uh hong tel a, lungdamna nangawn a tel lo, phat ding zah kilawm a kong phat zawh lohna uh zong hong telsiam Pasian aw. nang tuni-in ah lungdam na kiangah hong ko lai hi ung. Hih ciang dong nong tunpih nadingin US leitangah gammi suahna khong hong zangsak cin a, nasepna khong hong pia cin a, Topa, ka huih dik uh ahi zong, ka tui dawnte uh ahi zong, ka lupna uh, ka tenna uh, ka nek ante khempeuh uh nangma hehpihna vive ahih manin hihte khempeuh hang zong lungdam kong ko uh hi. Ka ngahtak man uh hi loin nong hehpihna ko tungah hong kiciangsak sawnsawn na hih manin lungdam hong ko hi ung. Topa Pasian, a khumzaw in hong ciahsak inla, a khum penpen mah nang tawh zangkhawm thei dingin ka nuntakna uh na lamdang ahi gige dingin hong puahpha inla, na lamdang kote mittang mah tawh hong musak inla, na hehpihna mah sima lungdam hong koko thei dingin nangma ompihna na kiangah kong ngen uh hi. Tu-in i Pa Pasian hong itna, a Tapa Jesu Khrist hong tatkhiatna hanga nuntakna thaksuakna kilamthakna ahi zong, Kha Siangtho ompih mana a hi thei lo ding hih theihna, Topa vangliatna i nuntakna hong kilang tawntungna ahi zongin, tu le a tawntungin eite lakah kipsak le khansakin om ta hen. Amen.